Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā ʻeā, E hui pū i ka waiwai o ko kākou mau kūpuna lā ʻeā, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā, Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā, Me ke aloha no kākou a pau. ʻAno ʻai ko kākou mea hoʻokipa lā ʻeā, A me nā mea hanohano. Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā ʻeā, E hui pū i ka waiwai o ko kākou mau kūpuna lā ʻeā, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā, Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā, Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. ʻAno ʻai e nā hoa hele like o nei māla māhiehie o kākou. Iā ʻoukou e nā pua me nā kumu, e ka lau me nā kini, aloha nui kākou, ʻo wau ʻo Puakea. ʻAe, aloha ahiahi kākou, ʻo Hauʻoli kēia. A aia ke kōkoʻokolu o mākou ma ka hale, ua hoʻokuʻu ʻia no ka mea, ʻo kēia ka lā makuahine, a he makuahine aloha ʻo ia. ʻAe, no laila, hauʻoli lā o nā makuahine iā ʻoe, Ante. ʻAe, aloha nō. A lawa kāua. ʻAe, lawa nō. Piha kēia hale. ʻAe. Akā, kū nō māua me ka haliʻa aloha iā ʻoe e Lolena, ʻeā. ʻAe. A. Pono paha e haʻi iā ʻoukou e nā hoa hoʻolohe, ua manaʻo ʻia i nehinei kelepona mai ʻo Puakea nei iaʻu me ka ʻōlelo, Pehea e te hoa, pehea inā hoʻopaneʻe ʻia paha kēia papahana? No ka mea, he lā nui kēia, he lā hoʻomaha no nā mākuahine. Ua noʻonoʻo wau, akā naʻe, ua pono wau e hana i kēia lā, mai ka hola ʻekolu a hiki i ka hola ʻewalu. Manaʻo au, oh, mehameha ana wau i kēia hola inā ʻaʻohe ka leo Hawaiʻi. Mālama ʻia ka papahana, ʻaʻole i hoʻopaneʻe ʻia, akā naʻe hoʻokuʻu ʻia ʻo ʻAnakē Lolena i kēia ahiahi. ʻAe, ua hū kēlā manaʻo i loko oʻu, no ka mea, ʻo kēia nō ka lā makuahine. ʻAe. He makuahine kou ma ka hale o Kuʻulei, a, a kekahi nou ponoʻī, a ʻo Lolena kekahi makuahine, ua manaʻo au, oh, mai hoʻoluhi i nā makuahine kēia lā. ʻOluʻolu ʻoe. Mahalo i kou Eia naʻe, eia kāua, e te hoa. A ua ʻimi hele au i kekahi mau hoa i he aha lā, lilo ʻole i kēia manawa i makuahine, no laila, loaʻa kahi hoa kipa kēia ahiahi kekahi. Ua huka ʻia. ʻO ia nō. Ma mua o ka huki ʻana mai iā lāua ʻelua, lākou ʻekolu, loaʻa kahi hoa ʻē aʻe. Mamake wau hoʻomaikaʻi i kahi hoa o ka papahana nei ʻo Kuʻuipo Kumukahi. ʻAe. Me ka ʻōlelo, A ua haʻi ʻē wau iā ʻoe. Ua ʻike a. ʻAe, ma, ʻelua, ʻelua pō paha ma mua o kēlā pō, ua noʻonoʻo, noho au ma ka hale, hoʻopololei i nā pepa e manaʻo, Hmm, manawa maikaʻi paha kēia kelepona iā ia e hoʻomaikaʻi ʻē iā ia. A manaʻo, oh, ʻaʻole paha, ʻaʻole paha, ʻaʻole maikaʻi kēlā. A ua maopopo iaʻu. Pā ka laki, ʻeā. ʻAe, ʻae. Eia naʻe, ua hana hewa wau pēlā no ka mea, ua leka aku wau iā ia. Oh. Hoʻouna ʻia kahi lipine o kona makua kāne, ʻeā, Oh. ka kipa ʻana. ʻAe. A ma kēlā leka, ua ʻōlelo ua hoʻomaikaʻi ʻē wau iā ʻoe no ka mea, ua, ua koho ʻē wau kaʻu mea lanakila. ʻAe. A hoʻomaikaʻi ʻia ʻo Kamuela Kumukahi kekahi, ʻAe. i haku mele. ʻAe. Pehea kou koho, ua, ua mea hoʻokō ʻia, ua pololei kou mau koho? Kāu i koho ai? Kahi hapa. O, hapa? Kahi hapa. ʻAʻole paha kēlā hapa. He ʻōlelo mea, ʻōlelo nane kēlā. Inā ʻaʻole, ua nanea, ʻaʻohe mea. Ua hauʻoli loa wau me kēlā hoa ʻē aʻe o ka leo Hawaiʻi ʻo Kawai Cockett. ʻAe, ʻae, ʻae. ʻO ka leo kāne o ka makahiki, ʻeā? ʻAe. No ka mea, mahalo nui ʻia kāna pāleo. ʻAe, ʻae, ʻae. A me ka mele o Hapa mā, ua maikaʻi. No laila, ua nanea wau, ua lohe ʻia ma ka lekiō, ʻaʻole wau i ʻike. Kahi mea, haʻaheo wau, ua hauʻoli au, ʻike i ka maka o ko ipo pāpā, kona makuakāne. A puka mai ʻo ia, a ua ʻōlelo Hawaiʻi, ua mahalo ʻo ia ma ka ʻōlelo makuahine. A lohe ʻia kona leo ma ka papahana nei, akā naʻe ʻaʻole ʻike ʻia kona maka, kona helehelena. Pēlā hoʻi wau, aia au ma ka hale e hoʻolohe ana i ka lekiō. Kelepona aku wau kahi hoa nona ke kīwī, a nīnau au, Oh, pehea lā kēlā hana? Mea mai ʻo ia, Ah, nani, helu ʻekahi ʻo kuʻu ipo, a ʻo kona pāpā, kohu aliʻi nō. ʻAe, ʻae, pololei. Mahalo. ʻAe. Mahalo iā Keʻope Raymond. Kāna hana maikaʻi, ka hana unuhi. ʻAe. ʻAe. ʻAe, a ua lohe ʻia kona leo nahenahe, kona mahalo. Nui ka ʻōlelo Hawaiʻi kēia makahiki, like me kekahi o nā makahiki i hala. ʻAe, ke ulu nei. Ke mōhala aʻe nei. Eia me kāua i kēia ahiahi kekahi o nā pua i mōhala a kilipohe kēia mau lā. Auē, ke piʻi mai nei ka ʻula. A hiki paha ke huki mai. ʻO ka manaʻo nui o kēia ahiahi, ka hana kumu, kumu kaiapuni. Hoihoi kekahi e hoʻolohe iā ia iho. Kuhi aku, kuhi mai, kuhi aku, kuhi mai. Aloha e te hoa. Aloha. Oh, yeah. ʻAe, hoʻolauna mai, ʻo wai kēia? Aloha kākou, ʻo wau ʻo Malia Melemai, he kumu au ma Pāʻia, ma Maui. Ke kipa nei au i koʻu hoa ʻo Puakea a hauʻoli. Aloha. Mahalo. Aloha nō. Me ka mahalo nui o māua no ka mea, he hopena pule kēia e hoʻomaikaʻi i kou makuahine, ʻeā? ʻAe, ʻae, ua, ua lele mai au e noho me koʻu makuahine kēia lā. A hoʻomoʻa i ka meaʻai, ka ʻaina kakahiaka, akā ua lohi. Ua lohi wau. Ua ala ʻoe i ka mea, hola awakea paha. ʻAe. He pāʻina awakea. ʻO ka manaʻo ka mea nui. ʻAʻole anei? ʻAʻole. ʻO ia koʻu manaʻo, kēia kakahiaka manaʻo, o ala au i ke kakahiaka nui, hoʻomākaukau ka pāʻina kakahiaka no kuʻu lei, ka wahine. Akā naʻe, ala au i ka hola ʻeiwa. Ma mua ona. Hoʻomākaukau me ka maka piapia i koʻu maka. Ka meaʻai, ua pololei ʻo ka manaʻo ka mea nui, ʻeā. Hoʻāʻo. Ua ala ʻē kou makuahine ma mua ou. Ua hoʻi lohi wau i ka hale i ke kakahiaka. No laila, ua pono e mālama i ka pāʻina awakea. He maikaʻi, he kūpono. A, ʻo kou kōkoʻolua kēia ahiahi, hiki aʻe kēia. ʻAe, aloha nō kākou a pau. ʻO Pua Dorian kēia, he kumu wau kekahi ma Waiau. Naʻu ka papa ʻehā, a ua huki ʻia wau, huki ʻia māua ʻeā ʻo Malia koʻu hoapili. He hele kino ma ʻaneʻi. Mahalo. Kūkākūkā. Pehea inā na lāua kēlā ipu a na kāua kēia? Nā wāhine ma kēlā ʻaoʻao, nā kāne ma kēia ʻaoʻao. Ma ka ʻaoʻao hema. Paʻi a paʻi. ʻAʻole i ʻōlelo ʻia ma ka ʻaoʻao hemahema. Kēia ʻaoʻao. ʻAʻole wau i nīnau, akā, ma Maui ʻoe e Malia. Kala mai ʻaʻole hiki iā ʻoe ke ʻike i kuʻu maka. Akā. Lohe ʻia kou leo. Oh, ʻo ia ka mea nui. ʻEhia makahiki kou, kāu aʻo ʻana ma Maui? ʻO kēia ka makahiki ʻekolu. A ʻo wau ke poʻo alakaʻi, ka poʻo kumu. ʻO ia, no kēlā ʻāpana o ke kula kaiapuni. No ka mea, he mau kumu hou kā mākou ma ke kula. ʻO kēia ko lākou makahiki mua. Auē, no laila ʻo ʻoe ke kamaʻāina i kēia hana. Ke kahua o ʻAe. Ka pou, ka pou o ka hale. ʻAe, a naʻu e aʻo i ka papa alakaʻi kekahi. He papa ʻelima ʻehā hui pū ʻia. Aʻo mua ʻoe iā lākou? I ko lākou, um, i koʻu makahiki mua, makahiki ʻekolu, ʻelua. Yeah, papa ʻelua ʻekolu. Yeah. A laila ua hoʻi wau i ka papa mālaaʻo, a laila aʻo i ka papa ʻehā ʻelima. Ooh. He mau nīnau kaʻu e pili ana i ka hoʻololiloli ʻana i ka papa e aʻo ai. He mea kēlā e E hōʻeu iā ʻoe, a i ʻole he mea kēlā e hoʻoluhi paha i ka nui hana? Oh, he ʻano hana e hōʻeu iaʻu, no ka mea pono e hoʻomākaukau. Um, akā ʻano paʻakikī, no ka mea ʻaʻole hiki ke hoʻohana hou i kāu mau pono e hoʻomākaukau mua ʻia. No laila, um, manaʻolana wau hiki iaʻu ke aʻo hou i ka papa ʻehā kēia makahiki e hiki mai ana. Um, a na kekahi e aʻo i ka papa alakaʻi. No ke aha e loli mau ai kāu papa e aʻo ai? Um, ma muli o ka hoʻololi mau ʻana o nā, o nā kumu. Um, Ka nele. I, ko, i, koʻu, i koʻu makahiki mua, aia ʻekolu mau kumu. ʻAe. ʻAe, a laila, ua haʻalele ʻo Keiki Kawaiʻaeʻa e, e lilo i, i mea kōkua ma Hale Kuamoʻo. Um, no laila, ua hele mai ʻo Pūlama Collier a me Kahele Dukelow, um, a na lāua e aʻo i ka papa ʻekahi ʻelua. A, a, a ua pono e loaʻa kekahi kumu mākaukau no ka papa mālaaʻo. Ah, no Ma waena o māua ʻo Lehua Vincent, um, a ua aʻo wau i kēlā papa ma mua, no laila ʻaʻole wau makemake e hele me lākou a hana hou me lākou. He maikaʻi e, e hoʻololi ke kumu, yeah. Oh, ʻae, ʻae, ʻae. I ʻike ai nā keiki i kahi kumu hou, leo hou, ʻae. ʻAe. Yeah. No laila, eia nō, ua haʻalele ʻo Kahele e hoʻi i ke kula. No laila, e hoʻi hou ana ʻoe i Maui. Kēia makahiki aʻe? ʻAe. Oh, maikaʻi. Hoʻomaikaʻi Aia ʻo ia ʻia. i kēlā polokalamu MET. MET. Muʻete. Muʻete. Pololei. A laila e hoʻi hou ana ʻo ia, um, e lilo i kumu. I Kepakemapa. Maikaʻi. A, a ka makahiki aʻe. ʻAʻole i kēia makahiki aʻe. Pono ʻo ia e aʻo, ʻeā? ʻAe. Aʻo mua. Ua, ua aʻo mua ʻo ia akā naʻe pono e aʻo i mea e, mea hemo ai a puka i. No laila, aia e ko, ʻehā mau kumu hou kēia makahiki. Oh. ʻAe, a no hea mai kēia poʻe kumu? ʻO Oʻahu paha kahi e hele ai? ʻAʻole, no Maui. Akā, Oh. um, kekahi, ʻaʻohe kekelē aʻo, kekahi ʻano hemahema ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, he paʻakikī. E ikaika koke ana, he aha kou manaʻo? He, he hana maikaʻi kēia e Hoʻāwiwī i ke aʻo ʻana. Hoʻāʻo, hoʻāʻo mākou e, e paipai a kākoʻo i kekahi, kekahi. ʻAe, hana nui nō. ʻO wai kēia mau kumu hou? No ka mea, ua puka mai kēlā puke hoʻomanaʻo o nā haumāna a kula kaiapuni Ua lawe ʻia mai. Ka Hoeuli, kau, ka, Ka Hoeuli, ka Hoeuli. And nīele wau i nehinei nānā i nā kiʻi o nā kula like ʻole. Me nā kumu, and ʻaʻole au kamaʻāina me ka hapanui o nā kumu o nā mokupuni like ʻole. Ma Maui, ua hoihoi kekahi. Um, ʻo Ipolani Medeiros ka, ke kumu no ka papa mālaaʻo. ʻAe, kamaʻāina ʻo ia. No Pūnana Leo. Ua aʻo mua ʻo ia ma ka Pūnana Leo. He makuahine ʻo ia no ka Pūnana Leo. A ʻo Lehua Madela, he kukumu, he kumu kōkua ʻo ia ma mua. A laila, ma muli o ka nele o nā kumu, ua um, noi ʻia ʻo ia e, e lilo i kumu. A ʻo Le, Leinani Carmichael, ua puka ʻo ia mai Hilo, mai ke kulanui o, um, oh, yeah. o Hawaii ma Hilo. Mākaukau ʻo ia ma ka ʻōlelo, akā ʻaʻole ʻo ia aʻo i nā keiki ma mua. No laila, he ʻano pa, paʻakikī. Pūʻiwa! a me, a me Lehua Gibson. Oh. Yeah. Nui koʻu mahalo iā lākou no, no Ka ka hoʻāʻo ʻana. ʻAe. Pololei. ʻAe. Hana iho ʻole. ʻAʻa ʻoe, ʻaʻa lākou i ka hula. Waiho ka hilahila me ka hopohopo ma ka hale. Pololei. ʻO kēia paha ke kumu nui o nā kula kaiapuni, kaiapuni ʻia nā keiki, kaiapuni ʻia nā kumu. Pololei. Nā kumu like ʻole. ʻAe. Kēia ʻAʻole makahiki. mākaukau kekahi ʻano mākaukau. ʻAe. Mākaukau koke ka hopena, ʻeā? ʻAe. ʻOkoʻa kekahi. Aʻo ma ke ahi. Yeah, no ka mea, ʻokoʻa no ka mea, aʻo ʻoe i nā huaʻōlelo e pili i ke kula a me nā haʻawina, ʻaʻole i ka hale wale nō. Yeah. ʻAe, I ke aʻo ʻae. ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi, aʻo ʻoe i ke, ke ʻano o nā huaʻōlelo ma ka hale, a i waho o ka hale, ma nā wahi nanea, akā, nā huaʻōlelo i pili i ka haʻawina, ʻokoʻa loa. ʻAe. Aʻo ʻia ma Mānoa kēia manawa kēlā papa ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ka papa aʻo. Oh, Nā yeah. noʻeau e aʻo. ʻAe, ʻAe. ua lohe wau, ua maikaʻi kēlā paha. Ua makemake wau komo, akā. Lilo ʻoe i kumu kaiapuni. Kokoke mākaukau. Loaʻa kuʻu kekelē. Pehea ke ahonui, ʻo ia ka mea nui. ʻO ia paha kuʻu mea nele ai. Makaʻala mai kaena. ʻAʻale o kaena. Akā, Huki ʻia ʻoe. I ka lohe ʻana, ua kelepona mai ʻo ʻAlohilani Kuala mai Kauaʻi mai me ka nīnau mai, ua kamaʻāina paha wau i kahi poʻe haumāna mākaukau e aʻo. A ʻaʻole wau e aʻo ana kēia makahiki, no laila, ʻaʻole i loaʻa kahi inoa. A kona mea i wehewehe mai ai, hopohopo nui lākou ma Kauaʻi i ka ʻole o nā kumu no kēia makahiki aʻe. A mea mai ʻoe, ua ʻike wau i ke kamaʻilio ʻana me ia, inā neʻe kekahi i Kauaʻi, loaʻa kou poʻe hoa hou, e kōkua ana lākou iā ʻoe i ka ʻimi i hale, i, i nā pono o ke ola, loaʻa kou pōʻai hoa, he, e nui ana nā mea maikaʻi. ʻŌlelo wau, mākaukau wau, mamake wau. I kona ʻōlelo ʻana mai, ʻaʻohe mea mamake e neʻe aku i Kauaʻi. ʻŌlelo wau, makemake wau e neʻe i Kauaʻi. I Maui kekahi. ʻAe, i Maui, makemake wau e neʻe i Maui. I Hilo paha, i Molokaʻi paha. Hoihoi kahi manawa, ʻaʻole paha lawa kuʻu ahonui e noho lōʻihi. He mau pule paha. Aloha ʻino. Kipa paha. Lilo wau i kumu kōkua. Hiki nō. Lelele i ʻō i ʻaneʻi. ʻImi, ʻimi mākou i kālā, uku iā ʻoe. Akahele, hai ʻia ana ʻoe. Hai ʻia ana. Hai. Ma mua, ua aʻo wau ma Maui, ʻoiai au e aʻo ana ma Mānoa. Ua huki, ʻae, ʻae, lele aku ma hope o kaʻu poʻe papa. Lele aku i Maui, a aʻo ma ke kula nui kaiāulu ma laila, a hoʻi mai. Hoʻokahi wale nō lā o ka pule. Aʻo wau ma Musese kekahi i ka pō. ʻO ia? ʻAe, ma hope o ke kula. He aha ke kūlana ma ka papa? ʻO Pua. Nui ka hana. Hana wale mākou. ʻAʻohe aʻu ʻike i kekahi kumu ʻōlelo Hawaiʻi nele i ka hana. Pehea ʻoukou? Ua kamaʻāina paha? I kēia makahiki ke ʻimi nei mākou i ʻekolu mau kumu. ʻAuē. Nele ʻo Maui a me Kauaʻi. ʻAe. A me Keaukaha paha ʻaʻole maopopo. ʻO ia nō. Nā kula like ʻole. Pehea ʻo Waiau e Pua? ʻAʻole i maopopo leʻa ia, ʻeā. Akā naʻe, i kēia manawa, aia kekahi hakahaka ma ka papa ʻelima. Um, akā naʻe, ua noʻonoʻo ʻia, aia nō kekahi mau kumu hoihoi e hele mai, ʻae, a mākaukau a hoihoi e hele ma laila. Akā naʻe, ua e wehe ana ʻo Mākaha kekahi, no laila ma ʻaneʻi e loaʻa ana iā kākou ʻekolu kula kaiapuni ma ʻaneʻi, ʻeā? No laila, mai kēia mua aku, pono e hai i ʻekolu kumu i kēlā kēia makahiki. No Oʻahu wale nō. No Oʻahu wale nō. A, a eia kekahi, um, i kēia makahiki aʻe, aia ka papa alakaʻi ma ka papa ʻewalu, a ma hope ka papa ʻeiwa, a pēlā aku, ʻeā, a pono nō e hai ʻelua paha kumu pākaʻi i kēlā kēia makahiki, ʻeā, e aʻo i nā papahana o ke kula kiʻekiʻe. So. ʻAʻole lākou lawa i ke kumu hoʻokahi. Hauʻoli, pololei, nele ana. Kula kiʻekiʻe ʻoe. Ua A maʻa ʻoe i ke ʻano nā ʻōpiopio i ke kula kiʻekiʻe, no laila. Maʻa, ahonui ʻoe nei. ʻAʻole hiki ke hōʻole. I kēia pule i hala iho nei, ua kamaʻilio au me ke, kamaʻilio au me kekahi kumu e noi ʻo ia iaʻu, Pehea? Nīnau ʻo ia iaʻu, nīele mai, Pehea, he aha kou makemake i kēia mua aku? Makemake ʻoe e hoʻomau ma ʻaneʻi i kēia kula nei? A pane aku au iā ia, ʻO ke kakali nei au i kekahi kumu haumāna e hele mai aʻo mai me aʻu, a i ka wā kūpono, haʻalele ana i kekahi mea hou. A ua nīele mai ʻo ia, Pehea, hoihoi paha ke kula kaiapuni iā ʻoe? Oh, ʻoe, ʻo ia paha, ʻaʻole mākaukau i kēia manawa. ʻAʻohe kanaka mākaukau loa. ʻO ia ka ʻae. No laila, ʻaʻole kēlā kekahi kumu maikaʻi. ʻO ia, he ʻoiaʻiʻo kēlā, he ʻoiaʻiʻo, ʻeā. Mai kali a mākaukau loa. Mai kali, luʻu ihola. Hoʻāʻo. Pono. Pololei kēlā. ʻO ka leo o ke kamaʻāina kēlā. He ʻoiaʻiʻo. ʻOiaʻiʻo nō. ʻEhia makahiki kou aʻo ʻana ma Waiau? ʻEkolu, akā naʻe, aʻo, ʻaʻole wau i aʻo i ka manawa piha i kēlā makahiki aku nei. Oh, ʻae, ʻae, ʻae. Kōkua wale nō, ʻeā. Ua hele nō a kamaʻāina. Kamaʻāina nō. Ua kōkua wau, aʻo mua wau i ka papa ʻekolu, a i kēlā makahiki aku nei, aʻo, kōkua wau i ka papa mālaaʻo papa ʻekahi. A, a ʻokoʻa loa, ʻeā. A i kēia, ʻokoʻa loa, akā, he hana leʻaleʻa ia. Kēia makahiki aʻo wau i ka papa ʻehā, kēia makahiki aʻe aʻo paha ana wau i ka papa ʻewalu. No laila, hoʻololi mau kaʻu hana, ʻeā, kēlā kēia makahiki. ʻOkoʻa loa ka papa ʻehā a papa ʻewalu. Pololei. He poʻe mākua kēlā papa ʻewalu ma kahi, ma kahi ʻano. I koʻu manaʻo. Me he mea lā. Papa ʻelima kekahi, ke ulu nei lākou a ʻike ʻoe ke ʻano. Hoihoi lākou i nā keiki kāne a Ka hoʻohenehene ʻana. ʻAe. He mau kamaliʻi. Kēlā wā mōhala. ʻAe, aloha ʻino. Eia naʻe, he nani nō ia. Pololei, a hoihoi nō hoʻi e ʻike i ko lākou holomua ʻana. ʻO ia ka mea, you know, maikaʻi loa. E hoʻohauʻoli iaʻu e ʻike, oh, e hoʻohālikelike kā lākou hana mai ka papa ʻelua a i ʻole papa ʻekolu a ʻike i kā lākou hana i kēia manawa. Ua oʻo, ʻeā? ʻOʻolea, ʻeā? ʻAe. Nui ka hoihoi. Akā, i kēlā kēia makahiki, ua aʻo ʻolua i kahi papa ʻokoʻa. ʻAʻohe makahiki like? ʻAʻole. Like ka papa, akā ʻaʻole ʻOkoʻa nā haʻawina. ʻAe, ʻae, like nā haumāna o loko. ʻAe. ʻAe. You know, a i kou manaʻo e Malia, he aha ka makahiki paʻakikī loa iā ʻoe? Oh. O nou paha. Yeah, um, oh, kēia makahiki i kuʻu manaʻo, no ka mea, ʻaʻole wau mākaukau loa. I kuʻu manaʻo. No laila, nui aʻe ka hana e hoʻomākaukau ai. Um, um, no, ma muli o ka ulu koke ʻana o ka polokalamu, ʻaʻole mākaukau loa nā haʻawina kekahi. Ah, oh ia. Pono e haku a ʻike pehea, he aha ka haʻawina ma ka ʻaoʻao haole, a hoʻāʻo e hoʻololi no ka, no ke kaiapuni, no ka mea like ka haʻawina. ʻAe, ʻae, ʻae. ʻOkoʻa ka ʻōlelo a, a ka manaʻo e, e hōʻike aku i nā keiki. ʻOkoʻa paha ka hoʻonohonoho ʻana. Pololei. Yeah. ʻAe. A, kēlā kēia makahiki, ʻano ʻokoʻa paha ke kuleana ma luna ou. I ka ʻokoʻa o nā kumu ʻē aʻe, i ka nui o nā keiki, i ka, ʻo kēia kahi makahiki ʻano kūikawā. Yeah, ʻo, ʻo wau ka, um, ke alakaʻi kekahi, no he laila, kuleana hou. Pono wau e ʻauamo i kēlā kuleana kekahi. No laila, a he kuleana hou loa iaʻu. ʻAe. Mai ʻauamo, a kāhei paha, a he ala, ʻaʻahu ʻoe i kēlā kuleana, ʻike wau. Oh, oh, hoʻāʻo wau. Noʻonoʻo wau, inā noʻonoʻo wau pēlā, a he maikaʻi, ʻaʻole he kaumaha. ʻAe. ʻAʻole ʻo ia ʻike, akā. ʻAe, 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 he wahi, he ala ʻōlelo wale ia. He mea e hoʻāʻo e hoʻomaikaʻi ka hana. ʻO ia nō. Mahalo. A ʻo ʻoe e Pua, he aha ka, ka makahiki paʻakikī loa nou? I koʻu manaʻo, ʻo ka makahiki mua ka mea paʻakikī loa noʻu, akā, Um, ʻaʻole maopopo i, i ko, like paha, like ka hoʻolālā ʻana i nā haʻawina, ʻeā? ʻAe. No laila, ʻo ka mea paʻakikī, ʻo, ʻo ia nō kēlā makahiki mua, no ka mea, ʻaʻole ʻoʻoleʻa koʻu ʻōlelo ʻana, ʻaʻole wau maʻa i nā, ke aʻo ʻana i nā kamaliʻi. He kula, he kumu wau no ke kula kiʻekiʻe. Ma mua, ʻeā, ʻokoʻa loa, ʻeā, ke aʻo ʻana i nā keiki, so. Kāu makahiki mua i aʻo ai, ʻo he aha ka papa? Ka papa ʻekolu, ka papa ʻekolu. A, ʻokoʻa loa. No, ʻo ia ka mea paʻakikī loa noʻu a kūkākūkā wau me, me nā kumu aʻe ma Waiau a i koʻu, ʻo ia ka mea paʻakikī loa no ka mea, ʻaʻole pono e aʻo mai, e like me kā Mālia i ʻōlelo ai, ʻeā, pono e aʻo mai i nā huaʻōlelo i maopopo ʻole ʻia ma ke kula, ma, mai nā papa ʻōlelo Hawaiʻi, ʻeā. So, po, i kēlā kēia pō, pono nō e aʻo mai. A ʻo ia kekahi mea maikaʻi kekahi e pili ana i ke kumu kaiapuni, ka lilo ʻana i kumu kaiapuni, ʻeā. Pono e, inā, Hoʻākea. ʻae, ʻae. Aʻo mau wau i kekahi mea hou i kēlā kēia lā, ʻeā. ʻAe. I kekahi manawa, kōkua wau i kaʻu mau keiki me nā haʻawina home, pili home. And paʻakikī kahi mau polopolema ma ka ʻōlelo makemakika. Nui nā huaʻōlelo hou and pūʻiwa and ʻaʻole au maopopo and ʻaʻole hiki ke kōkua. And ʻaʻohe huaʻōlelo i loko o ka puke wehewehe. And ʻaʻohe kēlā papa huaʻōlelo ka hou. Yeah. Kēlā puke hou. And kahi manawa hoʻo, mea, hoʻololi ʻia and paʻi hou ʻia kēlā puke. Oh, ʻike wau. Kekahi manawa, pono wau e nānā i ka ʻaoʻao haole. No ka mea, ua ʻano huikau wau. ʻAe, hoʻomaopopo i ka manaʻo nui. Yeah. ʻAe, he hana nō. Malia, ua akamai ʻoe i ka hana matemakatika ma mua o komo ʻana, lilo ʻana i kumu. Oh, ʻaʻole hiki iā Maui ke lohe. Hoʻokae wau i ka makemakika. Ma mua. Ma mua. Akā, nanea wau i kēia manawa. ʻO ia. ʻAe. Hoʻāʻo. Paʻakikī loa. Hiki paha iā ʻoe ke hoʻoponopono kaʻu puke pepa kīkoʻo. Inā pēlā. ʻO wau, no kaʻu puke. ʻO, emi, emi ka ʻole. No ka ʻulaʻula kekahi manawa. Akā, ʻike ʻoe i ka wā e iho ai. Akā, aloha wau ka makemakika, ʻaʻole wau i aʻo, i hoʻāʻo iki e aʻo aku ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAʻole wau ʻike pehea lā, nui, nui nā huaʻōlelo e hoʻopaʻa ai a, ʻae, nui nā makahiki i hala aku. ʻAʻole wau paha, ʻaʻole paha hoʻomanaʻo maikaʻi ʻia o kēlā. He aha ka ʻōlelo no algebra? Poina iaʻu. Poina. Hoʻomākala polopolema. ʻAʻole, aia nō kekahi huaʻōlelo. Poina. ʻAʻole wau i hiki i kēlā papa. Aʻo Maui i ka papa ʻehā. ʻAʻole hiki i kēlā. Hiki iaʻu ke haʻi iā ʻoe i nā huaʻōlelo no nā kinona a piha haka a pēlā aku. Nā hakina, ʻeā, ʻae. ʻAe. Ka puʻunaue ʻana. Ka puʻunaue, ka hoʻonui ʻana. Maikaʻi. Ke ana mekalika, ʻeā. Ua lilo, ua lilo a kamaʻāina au me kēlā mau huaʻōlelo ma o nā haʻawina o nā keiki ke hoʻi mai i ka hale kēlā kēia pō. Ana a puni, a pēlā aku. Yeah. Ua hele a maʻa. ʻAe. Kēlā me kēia lā, aʻo wau i 20, 30 mau huaʻōlelo hou i nā lā a pau. Pololei. Ma o nā haʻawina a nā keiki. ʻAe. Yeah. Yeah. Noʻonoʻo wau o ka manawa o 70 paha, 80 makahiki aku nei, ka manawa i komo ai nā keiki ʻōlelo Hawaiʻi i loko o ka papa ʻōlelo haole. A hoʻi mai i ka hale, a ʻōlelo nā mākua i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole paha maopopo iki kēia mau huaʻōlelo iā lākou, a ʻaʻole hiki ke kōkua i nā keiki. Pēlā kekahi o nā mākua o kēia hanauna. A hala kekahi mau makahiki, hele a mālie hou ka ʻilikai a, a kūpono ka ʻano ʻōkaikai no kēia wā pōkole. ʻO kekahi mea, he mea nui inā ʻōlelo Hawaiʻi ka makua. No ka mea, hōʻike ʻia ka waiwai o ka ʻōlelo Hawaiʻi i nā wahi a pau. Yeah. Um, inā ʻike ʻia ma ke kula wale nō, um, ʻaʻole hōʻike nā makua e. i ke kōkua a ka ka ke kākoʻo ʻana i ke keiki. ʻO, ʻae wau i ka ka ʻōlelo Hawaiʻi, e hoʻāʻo ana wau e aʻo me ʻoe a pēlā aku. ʻO ia kuʻu manaʻo. A he mau nīnau kaʻu pili i kēlā manaʻo, akā pono e hoʻomaha iki me ka mahalo iā Grace Pacific Corporation nāna e kākoʻo nei i ka papahana ʻo Ka Leo. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapalua hola ʻehiku, 7:30 PM. Hui, ʻo Aunty Malia Craver kēia. Ke hoʻolohe nei ʻoukou iā Ka Leo Hawaiʻi ma KCCN, Honolulu, 14 20 AM o ka lekiō. ʻAe, eia hou kākou. Aia kahi hoa kamaʻilio ma ke kelepona, Kaleo. Noi ʻo ia iā ʻoe. ʻO ia nō. Oh, Kaleo, Kaleo, kamaʻāina ʻoe i kekahi Kaleo? Kamaʻāina i kekahi mau leo. ʻO ia nō. Yeah. Aloha. Hey, aloha. Aloha. ʻO wai ke... Oh, aloha. Kala mai aia au ma kahi ʻē. ʻO wai kēia? ʻO Kaleo kēia. Ei, ʻo kēia Kaleo. ʻAe. Aloha, pehea ʻoe? Maikaʻi, pehea ʻoukou? Oh, ʻoia mau nō ka maikaʻi. E, ua. ʻOe, i mamake wale au e kūkala aku kekahi mea ma ka lekiō no kou hana maikaʻi ma ke kula. Oh. A ua hele ʻo Puakea i ka hale o ke pelekikena o ke kulanui, a hoʻohanohano ʻia ʻo ia oh. ma kekahi hana hoʻohanohano a loaʻa iā ia kekahi palapala hoʻokō, kahi haʻawina paha. Oh, mahalo e kēlā keiki. A pono nō kākou e ʻike i nā kumu maikaʻi, ʻoiai ʻoukou e kamaʻilio ana e pili ana kumu maikaʻi a ma ke kula. Oh, mahalo e Kaleo. Mamake wau e he he aha lā, hoʻomakaʻala iā ʻoe, ua puka iho nei kou inoa. Kamaʻilio māua ʻo ʻo mea, ʻo Pua Dorian nei. A kamaʻilio māua pili ana i nā nā haumāna mākaukau ma kēia ʻano hana ma waho o ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō, ka poʻe haumāna i ʻimi i ka naʻauao ma kahi keʻena ʻē aʻe. A ʻimi ʻo ia i kahi mea akamai ma ka hana makemakika, ʻōlelo wau, aia kekahi haumāna aʻu maikaʻi wale e puka ana ma kēlā ʻaoʻao moʻohelu a, a me kekahi, poina iaʻu a ka ʻoihana, ʻeā? ʻElua au kēkelē. Akā, āhea ʻoe e puka ai? A i kēia kauwela e hiki ana. Ma, a, ma, i kēia kauwela a ia kauwela aku. ʻO kahi mea hoihoi i kamaʻilio ʻia ma waena o mākou, e, ua, he pili kēia i kahi nīnau, e hoʻi ana ʻoe i ke kula a hoʻomau a i ʻole e ʻimi ana ʻoe i kāu hana ma waho ala? ʻAʻole wau e koho. No ka mea, ua puka kēia manaʻo, ʻo ka hana like ʻana i kahi kūlana ʻoihana hoʻokahi, Aia kahi kūlana kumu ma Waiau inā aia ʻelua kanaka hana hapa manawa. Kekahi aʻo i ka makemakika i kekahi mau papa, a kekahi aʻo i nā mea pili kanaka paha. He manaʻo wale ia e kūkākūkā ai. Mea hoihoi paha iā ʻoe? Oh, ʻae, ʻae. A he ʻimi koʻu paha e e aʻo i kekahi mea ma waho o ka ʻōlelo Hawaiʻi, akā nō naʻe ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, aʻo paha ʻae, ʻae, ʻae. moʻohelu a pēlā aku. Kahi kumuhana. ʻAe. Pono ʻoe kipa koke mai. No ka mea, ke kani nei ka pepeiao o kekahi ma ʻaneʻi. ʻAʻole wau i ʻike ʻo kēia kauwela ka manawa e puka ai. Maikaʻi wale. ʻAʻole ʻoe makemake e neʻe i Kauaʻi, a i ʻole Maui paha. Ma Maui paha. Puni wau, puni wau iā Maui. Loaʻa koke i kou poʻe hoa. Kōkua lākou iā ʻoe i ka ʻimi hale. Uku paha ʻia no ka neʻe ʻana. E, e Mal. Lohe ʻoe iā Malia? ʻAʻole. Oh, ma ne, oh, ma kēia ipuleo, kala mai. ʻAe, hoʻomalimali koke. Ua, ua mea mai kekahi makua, hiki ke kōkua iā ʻoe e hoʻouna i kāu mau ukana. A pēlā aku, ʻeā, kou kaʻa, ʻimi hale nou, a pēlā aku. No laila, e noʻonoʻo ʻoe, ʻeā? ʻAe, ke noʻonoʻo nei. Maikaʻi. Eia lā. Oh, no laila, hauʻoli wau e lohe mai iā ʻoe. Ma muli o kaʻu hoʻopuka ʻana i kou inoa, ua manaʻo au, oh, pono au ʻimi a kamaʻilio a ʻike he aha ke kūlana. Maikaʻi. ʻAe nō. Mamake wau e kūkā lākou pono nō kākou e ʻike i nā kumu maikaʻi. Oh, mahalo hou iā ʻoe. ʻEā, a ua nanea maikaʻi wau ma kēlā papahana, ua haʻaheo wau. ʻAe, ua nani ka hale o ka pelekikena. Oh, ʻae. A i laila hou ana wau kēia pule aʻe, a ia pule aku, no ka mea, aia kahi mea hoʻohanohano iā Indo-Pac. Oh. E loli ana ka inoa ʻo Hawaiian and Indo-Pacific Languages ka inoa o kēlā keʻena. Oh, maikaʻi. ʻAe, no laila, e hoʻohanohano ʻia ana kēlā keʻena holoʻokoʻa, a ma laila hou ana wau. Hiki ke kamaʻilio hou me kēlā pelekikena. Oh, maikaʻi. ʻAe maikaʻi wale. Ua mahalo. A, he, oh, he wahi nīnau kā Pua e pili ana iā ʻoe. ʻEā, ka, kali iki ʻoe a kamaʻilio me Pua Dorian. Ua launa mua paha. A, ʻaʻole paha. ʻAʻole paha. Launa ʻolua ma kēia lekiō. Aloha nō. Um, ua kūkākūkā māua ʻo Puakea e pili ana iā ʻoe i nehinei. A ua, ua makemake wau e kono iā ʻoe e kipa mai iā mākou ma Waiau inā hoihoi, inā loaʻa ka manawa, lawa ka manawa. ʻEā, pehea, pau kāu pule hōʻike nui kēia pule aʻe? ʻAʻole hoʻi. ʻAʻole. I kēia pule. I kēia pule. E kala mai, ʻaʻole hiki iaʻu ke lohe. Kēia pule nō. Kēia pule nō. Um, no laila, pehea, makemake paha ʻoe e kipa mai iā mākou? ʻAe, hiki nō. Ma hope o kēia pule, Oh, he mai. mau hana nui kaʻu e pono e hoʻokaʻawina. Pololei, maopopo leʻa iaʻu. No laila, pehea inā kelepona wau iā ʻoe a hāmama nō hoʻi ko mākou i puka, ʻehā? A hiki ke kipa mai a ʻike i ke ʻano o nā papa, ke ʻano o nā keiki, a Hoʻolālā paha i kēia makahiki aʻe. ʻAʻole wau, ʻaʻole ʻoe pakele ana. Maopopo iā kākou a pau ia manawa. No laila, mahalo nui. Oh, ʻae. ʻAʻole pilikia. A laila, launa kino aku ʻolua, a launa maka a maka kēia mua aku. Hiki nō. Okay. Mahalo hou iā ʻoe ke kelepona ʻana mai. Oh, naʻu ka hauʻoli. E kala mai kēia hoʻomalimali a hoʻohilahila. Mea mai ʻo Hauʻoli, aia paha ʻo ia, kapalili paha ka lima. Oh, mamake ʻo Hauʻoli i kāu helu kelepona, akā, ʻae, ma hope, no, no laila, kipa koke mai iaʻu. ʻAe. ʻAe, mahalo nui. A, naʻu ka hauʻoli. ʻAe, aloha. Aloha. ʻEu nā wāhine ʻelua ma ʻaneʻi me ka ʻōlelo, ʻae, pono ke kiʻi, pono kiʻi koke kāna helu kelepona. ʻAe. Oh, ʻo kekahi mea hou ma, ma Paia, Paia, ʻo ia hoʻi, aia ʻekolu mau haumāna um, ʻōpū. Ua hoʻomaka lākou i kekahi polokalamu cohort no ke aʻo ʻana um, i nā kamaliʻi. No laila, e puka ana i ʻelua, ʻekolu makahiki. ʻEā. E, no laila, e piʻi ana nā helu o nā kumu. Oh, ʻae, ʻae, ʻike nō. Aia nā haumāna maikaʻi a akamai loa, kokoke mākaukau. ʻAʻole naʻe mākaukau, ʻaʻole naʻe pau nā papa. He wahi kōā kēia. ʻAe. A ʻo kekahi mea aʻe, e hele mai ana ʻo Kekaianiani Irwin, kamaʻāina paha ʻo ia. Oh, ʻae, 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 kēlā keiki yoga. Yeah. Pololei. A, a e aʻo ana ʻo ia ma lalo oʻu kēia, kēia kau hāʻulelau. ʻO ia nō i kāna hana he aha kēlā? Aʻo haumāna. ʻAe. Oh, maikaʻi, maikaʻi. Yeah. No laila, nele, nele mau, akā, ke hoʻāʻo nei e ʻimi kekahi mau. A hiki nō iā ʻoukou ke hai iā ia ʻeā i Ianuali paha ʻeā. ʻAe. ʻO ia ka hana. Ua hana ʻia kēlā ma mua ʻeā ma Kauaʻi a Ma Waiau kekahi, ʻeā, na ʻAe Kēhau ʻia Young. iā haʻi a hai ʻia ma ʻaneʻi a. Ma hope o kāna hana. Aʻo haumāna, ʻae. ʻAe, ʻo ia, ʻo ia ka manaʻo nui, ke kono ʻana iā ʻolua e hōʻike i ka nui o ka hoihoi mai loko mai o nā kula kaiapuni i nā haumāna e hoʻomākaukau nei. Akā, wahi a ka lohe, me kekahi haumāna, piʻi aʻe a mākaukau maikaʻi ka hana ma ke kulanui, a ʻano makaʻu. i kēlā luʻu ʻana i loko o ke kai. ʻEā? Maopopo iā mākou ka makaʻu. Maopopo leʻa, ʻeā? ʻAe, akā naʻe, pono nō kākou e holomua, ʻeā? A pono e hoʻāʻo a kākoʻo a hele mai a, you know, e aia nō kekahi mau hoaloha, ʻeā, e kōkua a paipai iā ʻoe, ʻeā, no laila, he kono nō kēia, ʻeā? Mai hopohopo. ʻAe, mai hopohopo inā he hoihoi ʻoe ke ʻoluʻolu, hoihoi nō mākou. Hele mai a kōkua, ʻeā. ʻOia. Hāmama ka waha. Akā, ʻo ia paha ka pololei. Ua paʻi ʻia ko lāua kiʻi. ʻO kekahi mea, mai hopohopo, ʻaʻohe manō. Loko o nei kai. I ke kai. ʻO ia kahi mea nui e ʻike ai. Mai makaʻu. Well, ma, hiki ke makaʻu, ʻeā, no me mai ʻaʻole. Makaʻu nō mākou, akā, ʻo ka, ʻo kēlā mea mua a kākou i ʻōlelo ai, ʻeā, a, mai kali a mākaukau, ʻaʻohe kanaka mākaukau. ʻAe, ʻEā, pono e hoʻāʻo, pono nō kākou a pau e hoʻāʻo a holomua, ʻeā, a e mākaukau ana, ʻeā. A i ka wā e piholo ai, e kōkua ana kekahi. ʻAʻole ʻoe luʻu hoʻokahi i kēia kai. ʻO kekahi mea, pono e noi no ke kōkua. O, ʻae, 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 mai, mai, mai hoʻopoina. Akā nō naʻe, ʻo kēlā makahiki mua, ʻeā, noi mau i ke kōkua, aia nō ke kōkua ma laila. ʻEā, kākoʻo nā mākua, kākoʻo nā kumu aʻe, a i kekahi manawa kākoʻo ke poʻokumu. ʻIke wau ma ko mākou ʻaoʻao i ka wā pilikia o nā kumu. Hāmama hoʻi nā puka o nā kumu o ke kulanui. Kani kuʻu kelepona kulu aumoe kahi manawa. ʻAʻole maopopo, a he kūpono kēlā. Kuʻu wahi keʻena ma ke kulanui, nou ka hale. Inā pilikia, mamake ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi a pau e holomua pono kēlā kula. ʻAʻole na ʻoukou wale nō ka hana, ʻeā? Na kākou. Mamake wau i poʻe hoa kamaʻilio i kuʻu wā ʻelemakule, a ke piʻi koke nei, no laila, hōʻeu ʻoukou kumu. A ʻo kekahi mea, ʻo ka makaʻu, he mea e hōʻeu iā ʻoe. ʻAe, ʻae, he lāʻau. ʻUmia ka hanu. Pololei. A hoʻomanaʻo kākou a pau ka makaʻu o kēlā wā i hoʻomaka ai ka papa ʻōlelo Hawaiʻi. Ka ʻōlelo mua ʻana i loko o ka papa, ka hopohopo. ʻAe. A he mea kēlā e hoʻoikaika mai ai. ʻAe. Me kēlā manaʻo, ʻo kēia paha ka manawa e huki mai kō makua kāne a hoʻolauna iā ia. E Papa, hele mai. ʻAʻohe ona makaʻu, wiwo ʻole. Wiwo ʻole ʻo ia. Aloha, ʻo kēia koʻu makua kāne, ʻo Randy Melemai. A ua komo ʻo ia i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi me ka haʻi ʻōlelo. ʻO ia. Ma KCC, no laila, a hiki iā ia ke ʻōlelo Hawaiʻi i ia manawa. A he mea hou kēia. Aloha e ka papa. Aloha. Pehea ʻoe i kēia ahiahi? Aia kāu papa ʻōlelo Hawaiʻi ma hea? Aia ka papa ma hea? Ma Honolulu? Ma Kaimukī? Ma hea kēlā papa? Ma Kaimukī. ʻO ia, oh, a he papa pō, mālama ʻia i ka pō. ʻAe. ʻO, kala mai ka, ʻo kuʻu iho ʻo ia. ʻAʻole like ke kiʻekiʻe o ka lōʻihi o ka, ke keiki. A pehea ʻo ka haʻi ʻōlelo, he kumu maikaʻi ʻo ia? ʻAe, pehea ʻoe? ʻAe. A, a e hoʻomau ana ʻoe, e komo ana ʻoe i ka papa makahiki ʻelua? E hele hou ana ʻoe i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi? ʻAe. ʻO ia. Oh, maikaʻi wale. Mahalo i kou kōkua i kēia ahiahi. ʻO, ʻo Melemai Kāne, a, a ʻo wai ka inoa mua? ʻO wai kou inoa mua? Randy. ʻAe, ʻo Randy ka, ke, ka lima kōkua no ka mīkini hoʻopaʻa leo i kēia ahiahi. A mahalo iā ia. Mahalo kou kipa ʻana mai, e Randy. Mahalo. Kou inoa Hawaiʻi. ʻO wai kou inoa Hawaiʻi? Kou inoa Hawaiʻi. ʻAʻole ʻo Randy kou inoa Hawaiʻi, ʻo. ʻO Neʻepulani kēia. Ah, ʻo ia. Okay, mahalo. A hoʻokuʻu wau iā ʻoe i kāu hana. Mahalo. Maikaʻi wale. Haʻaheo ʻoe i kou makuakāne, e Malia. ʻAe. A nui nā nīnau, um, ia, nīnau mau ʻia ʻo ia, oh, ʻōlelo Hawaiʻi kāu kaikamahine, pehea ʻoe? Akā, haʻi mau wau iā ia, i koʻu makahiki mua, ʻaʻole loa wau ʻōlelo Hawaiʻi. Ua pono wau e ʻimi i nā hoa ʻōlelo Hawaiʻi, noho like me lākou, hoʻoponopono ʻia kaʻu ʻōlelo kekahi, a hoʻoponopono wau i kā lākou ʻōlelo, a paka aku, paka mai. ʻO ia ka maikaʻi. Ua ʻōlelo mua ʻoe, he kōkua nui ia inā noho kahi makua ma ka hale i hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi. Mm, pololei. ʻAʻole no ka hiki ke kōkua wale nō, akā no ka hōʻike he waiwai ka ʻōlelo. ʻAe. ʻEā. A he kōkua nui paha ʻoe i ka makua kāne i kona ʻike ʻana ʻae he mea maoli kēia ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe. A kelepona mai ʻoe iaʻu i Maui, Malia, pehea e hana ai kēia haʻawina? Kōkua wau iā ia. Maikaʻi. He kaikamahine maikaʻi kēia. Hoʻāʻo. A pehea, mālama ʻia ka papa mākua ma Maui e kākoʻo aku i ka poʻe mākua? Aia kekahi mau papa i mālama ʻia ma nā kula waena a kula kiʻekiʻe o Baldwin, he ʻano um, papa adult education, ʻeā. No laila, nui, nui nā wahi hiki nā mākua ke hele a aʻo A na Hōkūlani aʻo kekahi papa i ka pō, nui nā mākua i komo i ia papa. Hōkūlani Padilla. Padilla, ʻae. ʻO Waiho aʻe ka Hōkūlani o Maui, ʻeā. A paʻahana loa ʻo ia kekahi. A, a ʻo wau kekahi, aʻo ana wau i ka makahiki ʻelua i kēia kau hāʻulelau. Aia ma Mūsese. ʻEā. Pehea ʻoukou, mālama ʻia ka papa makua? I koʻu manaʻo, ua mālama ʻia hoʻokahi papa no nā mākua o nā keiki ʻo ka papa mālaaʻo e komo ana i ka papa mālaaʻo i kēia kau aʻe, ʻeā. ʻO ia hoʻokahi papa a i koʻu manaʻo, aia hoʻokahi papa aʻe, ʻeā, i mālama ʻia. Hoʻokahi papa i kēlā kēia pule, ʻeā. Akā naʻe, ʻaʻole nui nā haumāna e hele ma laila. ʻO ia ka pilikia. He minamina, ʻae, he minamina nō. Ma hea e mālama ʻia ai kēia papa? Ma ke kula nui? ʻAʻole, ma Waiau, ʻeā, ma Waiau, i loko o ka lumi kumu, ʻeā. I, a. Liʻiliʻi, hāiki kēlā lumi. Pololei, aia. Akā, ʻaʻole nui nā haumāna i kēia manawa. Pololei, pololei. ʻAe. A ʻo ia ka pilikia me ke kaiapuni. Hele nā keiki mai nā wahi like ʻole a mamao. No laila, paʻakikī e mālama kahi papa i ka pō, ʻeā? ʻEā. I kahi maikaʻi no nā mākua e hele. ʻAe. Pololei. ʻAe. Hoʻomanaʻo au kahi mau makahiki aku nei, ʻehā makahiki aku nei, ʻelima makahiki aku nei paha ua hoʻomaka ʻo Kalani Akana i kekahi papa makua ma Waiau. A mālama ʻia ma nā Pōʻaono, koʻu manaʻo. A ua maikaʻi, ua ʻano nui paha nā mākua, akā ʻaʻole i hoʻomau ʻia. Ua pau koke ʻia kēlā papa. But he pono, he nele kēlā. Pololei, pololei. Yeah. ʻO ka maikaʻi kōkua na um, ka Hale Kuamoʻo ia iā mākou. Ua paʻi ʻia kekahi papa huaʻōlelo hou i hana ʻia i kēlā kōmike lexicon. Oh, ʻae. A hoʻouna ʻia i nā mākua i hiki iā lākou ke kōkua i nā keiki ma ka hale. Um, hoʻouna ʻia kekahi pepa, pūʻulu pepa, no ka huaʻōlelo o ka pule. Hoʻouna ʻia kēlā pepa me nā keiki i kēlā me kēia pule e kōkua i nā, nā mākua e aʻo i nā huaʻōlelo hou. He hana nui kēlā, he hana. ʻAe. Hiki iā Waiau ke noi i. ʻAe, Hale Kuamoʻo paha, ʻeā, e hoʻouna mai loaʻa iā mākou i kēlā puke no nā kumu wale nō, ʻeā, a ua hāʻawi mākou i ko mākou pūʻulu hui mākua, na lākou i hana kope. Akā naʻe, ʻaʻole, ʻaʻole loaʻa iaʻu kekahi um, pepa me ka hua ʻōlelo no ka oh, pule ʻeā, kēlā ʻano. Ka makahiki aku nei paha i loaʻa mai ia. A hoʻomau mākou. Kekahi manawa hoʻi mai ka. Loaʻa iā ʻoukou kēlā. ʻOe ke ʻano nā ko. Loaʻa iaʻu ma ke kula kiʻekiʻe o Kailua, loaʻa iaʻu nā mea hou, you know, hoʻouna mau ʻia. A kahi manawa hōʻike au i kaʻu wahine. ʻAʻole loaʻa iā ia. ʻAʻole loaʻa. Huhū ʻo ia. Pehea, ʻaʻole ʻoe he kumu kula kaiapuni, loaʻa iā ʻoe kēia mau mea, ʻaʻole loaʻa iā mākou. Ke hoʻolalelale nei lākou iā ʻoe. Hiki ke huli a noi. Hiki ke noi. ʻO ia ke ʻano o ke kumu. Inā ʻike ʻoe iā kahi mea hoihoi ma ʻō ala, noi. Yeah. Kōkua aku, kōkua mai. Hoihoi, ʻekolu pule aku nei paha, ua mālama ʻia kekahi papa lolouila ma Hilo no nā kumu kula kaiapuni, ka leo kī, he mea hou kēlā, kēlā ʻano, ʻae, e like me, he aha? FYI. ʻAe, ke kele kaʻa ʻike. ʻAe, kele kaʻa ʻike. ʻEa, nui nā hua ʻōlelo hou a lākou i aʻo mai ai kēlā lā, he mānoanoa. Akā naʻe, wahi a kuʻu lohe, hiki nā kumu, hiki i nā kumu o nā mokupuni like ʻole ke hāʻawi a kaʻana like i nā haʻawina. ʻAe, pololei. A ma o kēlā Ma o kēlā leo kī ke hoʻomaka ʻia, ʻaʻole i hoʻokumu. Pahu leka, kekahi papa hōʻikeʻike, nā mea like ʻole. Ua kāinoa kaʻu mau keiki a ke kali nei lākou i nā kumu ʻē aʻe e kāinoa. Ua kākau leka lākou iā keiki ma Hilo, mai Maui, no ka manuahi. Oh, maikaʻi, maikaʻi ma lalo o kēlā leo kī. ʻAe, ma ka lolouila. Oh, no laila, ua hoʻokumu ʻia, ua hoʻomaka ʻia. ʻAe, no ka mea, he mokema kā mākou a ua hoʻo, komo wau i kēlā polokalamu a kā, kāinoa nā keiki a ke kali nei lākou i nā kumu, nā kula ʻē aʻe e kāinoa. A hiki iā lākou ke leka aku a leka mai. A ke kāinoa ʻia loaʻa kahi helu, he, ka mea. Helu hoʻohana. Pahu leka. Pahu leka, ʻo ia ka helu. Yeah. He, well, no ke kāinoa ʻana, kikokiko ʻoe i kou inoa, a he huaʻōlelo hūnā kau no ke komo ʻana. A laila, he pahu leka kau, a pēlā aku. Maikaʻi. Yeah. A mālama ʻia kēia ʻano pahu leka, hoʻouna ʻia nā leka mai nā ʻāina ʻē, paha nā mokupuni ʻē aʻe. Mālama ʻia ma kēlā lolo uila ke hoʻā ʻia, ʻike ʻia kēia mau mea. A i ʻole kani kahi kelepona paha a ʻike ʻia. Pono ʻoe e nānā i kāu pahu leka. I kēlā manawa, ʻano, kēlā manawa, kēlā minuke. Aia ʻelua ʻano mea, aia kekahi laina kolekole. A hiki iā ʻoe ke kamaʻilio me kēlā kanaka ma kēlā laina i kēlā manawa nō. Oh, maikaʻi. Yeah, e like me, um, he aha ia? Yo Rap ma FYI. Oh, ʻae, ʻae, ʻae. Yeah, e like me kēlā ma ka ʻōlelo Hawaiʻi naʻe. Oh, maikaʻi. Yeah, he hoihoi loa. ʻAe. A he pono kēia no nā kumu. Noʻonoʻo, he mea nui no nā haumāna, akā naʻe he mea nui no nā kumu kula kaiapuni i mea i hiki iā ʻoukou ke kūkākūkā ma o kēia leo kī a mea kaʻana like i nā haʻawina. Kōkua mai ke haʻawina. A hiki nā keiki ke ʻike ma waho o ke kula aia he mau keiki ʻē aʻe. ʻIke maopopo iā lākou, lohe ʻia ka ka nā inoa, ʻike ʻia ma ka puke hoʻomanaʻo a pēlā aku. Akā, ke launa, hiki, he maikaʻi. ʻAe, pololei. O ʻike ʻia a lohe ʻia ka hoʻolauna aloha ma waena o nā keiki o Keaukaha me Waiau. A ua huakaʻi ʻoukou e Pua i Hawaiʻi a ua launa nā papa ʻehā me nā keiki o Keaukaha a ua kipa aku lākou i ke kula. And haʻaheo wale nā haumāna, nā keiki, ke ʻike ʻia kahi keiki o kahi ʻāina ʻē aʻe e aʻo mai nei i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Like ka hana. E, pēlā pū me kēlā puke hoʻomanaʻo Ka Hoe Uli. A i ka Pōʻalima hoʻi mai ʻo Hale Haku me ka hoʻohōkū i ka hale. Nānā, Pāpā, ua loaʻa mai, ua hiki mai ka puke. Nānā, he mea hou kēia. A hoihoi haʻaheo wale lāua no ka mea aia nā keiki kula kaiapuni a pau o ka pae ʻāina. ʻO ko lākou kiʻi ka mea nui. ʻAe, ʻo ka kiʻi o ko lākou hoaloha, ʻeā. But hoihoi hiki ke ʻike ʻia ka hana like ma waena o nā mokupuni, nā kula a pau. Mahalo iā Kamanā, Kauanoe Kamanā a me kāna papa ʻehiku. Na lākou e ʻO ia ka hoʻonohonoho papa alakaʻi ʻia kēlā. Ma A ua Keaukaha. nani nō a Yeah. maikaʻi ʻae. Maikaʻi loa. Hoihoi nō hoʻi. Yeah, na lākou i hele i nā kula pākahi. Paʻi kiʻi. Paʻi kiʻi. ʻOhiʻohi kiʻi, ʻae. A hoʻonohonoho i kēlā mau ʻaoʻao no, no lākou kēlā. Kiko, Kuleana, ʻae. ʻAe, ua maikaʻi Hoʻomau loa. ke hoʻomau. Ua pehea ko ʻoukou manaʻo e hoʻomau ʻia ana paha kēia mau makahiki e hiki mai Kēlā ana? puke. Mhm. He kuleana paha kēlā o ka papa ʻehiku o Keaukaha. Manaʻolana wau, ʻeā. ʻAe, manaʻolana. Yeah, no ka mea, haʻaheo nā keiki. ʻAe. Pololei. Pīʻeuʻeu nō hoʻi lākou. ʻAe, nā keiki e hoʻoka ʻole i ka puke, ua kaumaha loa. Oh. Kaumaha loa. He waiwai loa. Yeah. A ua, ua lawe mai ʻoe i kekahi kope. ʻEhia kālā kēia puke? 14 paha. 12. 12 12 ma mua. Malua. Akā kēia manawa, ua piʻi aʻe ka, ke kumu kūʻai. No ka Hiki mea ke lohi. kūʻai ke ʻoka i ʻAe. kēia manawa, ʻo ia ʻAe. nō. He 20 kālā naʻe, ʻAe. ma muli o ka lohi. No laila, ke ʻike ʻoe, he, he puke kākaʻikahi kēia, ʻaʻole nui. Make wau. E pono e. O, hoʻouna wau i kekahi kope nāu. I makana. Kamaʻāina wau ka hapanui, he poʻe haumāna kekahi poʻe hoa hele i ke kula, hoa kula kēia. ʻAna. ʻAe, kāu wahine ponoʻī, ʻeā. ʻO ʻoe kēia? ʻAe. I ke kūpeʻe. Nani kou lei. Mahalo. E makana. Kala mai e nā hoa hoʻolohe. ʻAʻole paha kēia he hana maikaʻi ma ka lekiō. Nani lua ʻole kēia puke. Nana, he nani. No laila, ke maikaʻi nei ka hana o ke kula kaiapuni, e hoihoi loa ana ka hana no ka mea, um, ke holomua nei ma kēlā um, polokalamu kelekaʻaʻike a me ka hana ʻana ma ka hana like ʻole a nā kumu a me ke kākoʻo. Nā kula hou. ʻAe, nā kula hou. ʻAʻahe. Yeah, hoʻomaikaʻi um, iā ʻoukou ma ka ʻaoʻao Waiʻanae. E hoʻokumu ʻia kēlā kumu hou, a kēlā kula hou ma Mākaha. Hoʻomaikaʻi iā ʻoe e kuʻu aloha nui Kauliʻa. Lilo ana ʻo ia i kumu mua. ʻO ia nō. Ka mai. He nūhou kēia paha. He paipai nui kēia. E mākaukau loa ʻo ia. ʻO maikaʻi wale. A i kekahi lā, aia kekahi kula kaiapuni i nā wahi, i nā kula a pau. A lawa nā kumu. Ko kākou pahuhopu. ʻAe. ʻO ia nō ke kiʻi nui, ʻeā. Loaʻa nā kumu e ʻimi ana i hana. ʻŌ, ʻaʻole paha. ʻAʻole puka mai kēlā lā. Aloha ʻino. E naʻe. So, ʻaʻohe ou minamina i ke komo ʻana i kēia hana? ʻAʻohe ou he aha lā kānalua? ʻAʻole. Kekahi pō, ke nui ʻino ka hana, ʻaʻole ʻoe ʻike ma hea e hoʻomaka ai. Eia kekahi, maikaʻi nō hoʻi nā wā hoʻomaha no nā kumu, ʻeā, ke lilo ʻoe i kumu, loaʻa iā ʻoe nā. A me nā huakaʻi. Pololei, pololei. A eia ka haʻawina aʻu i aʻo ai, lawe i nā keiki hele, ʻeā, hemolele nō hoʻi ko mākou huakaʻi, a he. Ua ʻike wau ua hopohopo nui ʻoe ma mua o kā ʻoukou, ʻeā? Pololei, Ma pololei, kuʻu akā hale ʻoe naʻe, e ʻohi ana i nā puke. Lawe iā lākou, ʻeā, ua maikaʻi loa nō hoʻi. ʻIke ʻia. Ke hele, ke huakaʻi nā keiki i kahi ʻāina ʻē, kahi mokupuni ʻē aʻe. Maikaʻi ko lākou hana. ʻOkoʻa loa. ʻOkoʻa. Hoʻolohe pono lākou. ʻAe. Hana pono. Hoʻohaʻaheo lākou iaʻu i kēlā kēia wahi. He ʻo. ʻAʻole e poina ʻia kēia huakaʻi. ʻO ia kaʻu mau keiki. Kaʻu keiki kāne. Aia ʻo ia ma loko. Aia ʻo ia ma kāna papa. Ua huakaʻi ʻo ia. Pēlā pū me kaʻu wahine. Ua ʻike wau nā kiʻi. ʻAe. Maikaʻi nā maka, ʻeleu nā maka, nui ka hoihoi, ʻeā. Ua ʻike ʻia nā kiʻi kēia ahiahi ma kuʻu hale. Oh, oh, yeah. A ua hoʻi mai ʻo Pua me ka hauʻoli wale. ʻAe. He ʻoiaʻiʻo. Kiuke ʻo ia kona nīnau i kaʻu wahine kēlā lā nāu i lawe iā ia i ka hale o kahi hoa ma hope o kā ʻoukou hiki ʻana mai. ʻO mea mai o kuʻu lei huli ʻo Pua nei iā ia, Pehea ʻoe? Manaʻo koʻu wahine, Maikaʻi, pehea ʻoe? Ua ola. Pono nō ʻoe e ʻike i nā kiʻi o kēlā lā hope loa. Hiki ke ʻike i ka luhi i nā helehelena. Nui kā ʻoukou hana. Puni ʻo Hawaiʻi iā ʻoukou, ʻeā? ʻElima lā mākou i noho ai ma laila. ʻElima lā, ʻelima pō, ʻelima. Kēia makahiki aʻe, e Malia. ʻAe, kipa mai iā mākou. Hikina. E nui aʻe ana ka papa ʻehā. ʻAe, ʻae. Ua kokoke no kēia makahiki aʻe. Eia kākou i ka hopena o kēia hola, he wahi ʻōlelo hope loa, pōkole loa kā ʻolua. Hāmama ko mākou i puka ma Waiau e hele mai ke ʻoluʻolu. ʻAe, a māpā ʻia ma Kauaʻi, ma Pūʻōhala, ma Keauka, ʻeā, i ke kula kaiapuni. Aloha i nā kumu pākahi e hoʻoholomua nei i kēia hana koʻikoʻi a kākou. A hiki i kēia pule aʻe. Aloha. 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 Aloha nō.